Dúirt an taranú éidechas agus scian na Rory Quinn go bhfuil Fine Gael hééis coolú fallaí an fortaí deire a chur leis an Gaeilge mar ábhar éigeantach san áirteist sa glóranú rialtais a cóaontaíú le páirtí an Nuacht Eibhre. Ag chéad chunne peblií mar ara éidechas dúirte go mbeadh tús áite a thuairt láthreach go bhunú fórum distroch bailí déithhí scolanna atá faoi fátrúnacht na háglaise Caitlicí a aistrú faoi fátrúnachtaí eile. Bhí sé ráte ribh seo ag Rory Quinn go bhfuil boríocht tionchar ag an Eaglas Caitlicach ar chóras aidetheis na tíre, agus bhí dhéartha aige go ndeanú an Eaglas abhreithnú ar a ról sa chóras. Ba díal suntais gur a scór cumann banistíochta na monscolaní Caitlicacha a thug sé a chead óráid mar ara aidetheis inniu. Dúirte go mbeadh na próisis agus na móna inar féidir scoiltatha Caitlicacha a aistrú go grúpaí banistíochta eile a istrú ag fórum úr a tal chuir bon, fórum a tá mar chud den chláir úr rialtais. Ní chuthar béim ar cé acu an smúniú maithe seo na cha a dúirte a chur go dé mar a sfar is seo a chur a gríoch. Chuthar an fórum ar bon cholua agus is féidir, agus ben 9 mí ag an óram le moltaí a chur faoin na bhráid. Tá na patrún lántásta boga a raibh le scoilení a díbheistú agus a chuirt do bhaoine eile más féidir sin na dhéanamh. Dáiltí aspa Caitlicacha ribh an bhartas go mbeidh a go háirithe an galtanas an próisis a chur a gríoch go tapaí. There will be no change in the status. Dhéimhní an tar fásta faoin chláir úr rialtais nach mé ein áthú ar stadas na Gaeilge mar ábhar éigeantach don ardteist. So effectively Fine Gael have backtracked. Effectively. Padar Maguhín, Nuacht TG4.